Leschte Mount war déi fënneften Editioun vun der Buchpresentatioun am CDI. Heibäi geet et drëms, dass d'Schüler vu Septième bis Première d'Méiglechkeet hunn, e Buch hirer Wahl virzestellen an dat op enger origineller Aart a Weis. Matgemaach hunn 8 Schüler vu Septième bis Première. Et ass op Franséisch, Englesch, Däitsch oder an Lëtzebuergesch presentéiert ginn. De Prinzip ass ganz einfach, E Schüler wielt e Buch aus a presentéiert et esou wéi hien et wëll, als Film, als Exposé, als Slideshow, d'Haaptsaach eng originell Aart a Weis. Wéi bass du drop komm, dass du grad dëst Buch gewielt hues? Ech hu vill dovunner héieren an dat ass och well den Auteur, dat ass de Mark Twain an dat ass schonn e groussen Auteur, dofir hunn ech och dee Buch gewielt. Wéi ass dat fir dech, hei als eenzege Jong opzetrieden? Jo, et fillt een sech schonn e bëssen am Stach gelooss, well nëmme Meedecher, dat ass och an der Klass esou. Hues de keng Kollegen, déi s de kéints iwwerzeegen, dass se nächst Joer mat kommen? Ech weess awer net, wa se wierklech matmaachen, mee dat war eng Idee, jo. Wéi bass du drop komm, fir däi Buch hei virzestellen? Ma am Ufank wollt ech och Die unendliche Geschichte virliesen, awer dann hunn ech mech dach aneschters entscheet, wou ech bemierkt hunn, dass nach en aneren dat virgedroen huet. Den Andreas Steinhöfel huet 3 Bicher vum Rico und Oskar geschriwwen. Dat éischt Buch, dat wollt ech haut virstellen, Rico, Oskar und die Tigerschatten, dat zweet ass Rico, Oskar und das Herzgebrechen und dat drëtt ass Rico, Oskar und der Diebstahlstein. Firwat hues du hei mam Kindle virgedroen? Ma am Ufank war et esou, ech wollt aus dem Buch virliesen an du hunn ech eng Frëndin gefrot, fir dass mer dat Buch besuergt an dat huet et awer net fäerdeg bruet an dowéinst misst ech dann aus dem Kindle liesen. So here's what you do, you win, you go home, she can't turn you down then, huh? Ma ech hunn déi 3 Bicher gelies a si hu mer mega gutt gefall an am Fong sinn et meng Liblingsbicher an du sot ech mer firwat et net och virstellen. Firwat hues du deng Presentatioun op Englesch gemaach? D'Buch war op Englesch an du sot ech mer ech huele mer déi Erausfuerderung an ech maachen dann och op Englesch. Dofir hunn ech jo och op Englesch virgelies an esou an ech sot mer dat passt da besser wéi wann ech lo op Lëtzebuergesch soen an dann Englesch virliesen oder. Jo. The main character of the book is Katniss Everdeen, she's a 16 year old girl who lives in district. Wéi fënns du d'Filmer am Verglach zum Buch? Also ech fannen d'Buch ass méi detailléiert geschriwwen an et kann ee sech d'Gefiller vum Katniss besser virstellen. Wat mär zwar gutt gefall huet elo beim zweete Film Catching Fire, dat war de Schluss, dee war wierklech spektakulär gedréint, dee war gutt ëmgesat. Mee wat mär perséinlech gesot net sou gutt gefall huet un de Filmer ass, dass se verschidde Saachen, déi ech wichteg fonnt hunn am Buch, dass se déi einfach ewechgelooss hunn. Wéi bass du op d'Idee komm, fir dëst Buch ze wielen? Also et huet mer scho vu klengem un zimlech gutt gefall. Ech mengen et geet dorëms, dass en Typ an e Buch raklëmmt fir sech selwer herno akzeptéieren ze léieren, well en eben net esou ka wéi seng Helden, awer dass et op seng eegen Aart a Weis awer zimlech gutt ass. Jo, firwat hues du dech grad esou verkleet fir däin Buch ze presentéieren? Naja, ech wollt e bësse riwwerkommen wéi esou en alen Typ, dee grad eng Geschicht erzielt, esou an engem ale Sessel bei enger Käerz esou. An de Bart huet zimlech gutt gefall. Ech fannen den Bart awer am coolsten, jo. De Gewënner gëtt vun engem Jury ermëttelt, deen aus 3 Proffen an eisem Direkter Lucien Thill bestanen huet. War et schwéier fir eng Decisioun ze fällen? Jo, mir waren eis zimlech net eens am Ufank. Mir hunn eis bal zerklappt, ganz éierlech. Nee, mir waren eis wierklech net eens, mir hunn dofir och laang diskutéiert. Hunn d'Schüler da vu Septième bis Première hei gutt virgedroen? Jo, mir hate ganz vill verschidde Saachen, sief et déi Kleng wéi och déi Grouss, déi hu ganz verschidde Saache gemeet, sief et méi an Theater oder méi mat Powerpoint oder souguer en Trailer. Also et war immens verschidden an et ass immens iwwerraschend och wann ee kuckt, wat déi, wat déi Kleng fir eppes fäerdeg bréngen, sief et fir esou virun engem Publikum ze schwätzen oder fir Sou eppes zesummen ze schneiden um Computer stelle mer dat immens schwéier vir an jo et ass ëmmer all Joers eng aner Iwwerraschung do. Dat eenzegt wat een sech nach vläit kinnt wënschen, wär dass nächst Kéier nach méi Leit matmaachen. Jo ech weess et, ganz vill Schüler soen et géif un der Zäit leien. Mir hu jo elo och den Datum gewiesselt fir dat et net méi an der Prüfungszäit oder direkt no der Prüfungszäit fält. An elo hoffe mer natierlech, ech weess net, vläit musse mer méi Werbung maachen oder, well d'Präisser waren jo awer dëst Joer pas mal. Ech menge mir hunn zwee Kindlen verginn, dat war jo awer schonn net schlecht.